Yo, bredda, wah gwaan? Deh, yuh know? And mi know seh di car meet inna accident weh day. Yeah, man, di car meet inna accident, man. So it's like, mi haffi get insurance go sort it out. Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Cree, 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 cree. Dis a nuh how a Jamaican tell a story. Dis nuh authentic. So weh wi a go do now? Wi a go wheel dat up back and wi a go do it like how a Jamaican woulda deal wid it. Mi hate call a youth, like, him never answer him phone yet, yuh know. Call mi pon a unknown number, 'cause a bredda move like seh him nuh answer him. Wah gwaan, Chop? Yo, dawg, yuh move like yuh nuh answer yuh phone. Dawg, mi never did near di phone, dawg. Bredda, about 10 time mi call yuh phone, dawg. And yuh nuh answer. Yo, next time mi call yuh phone, answer mi, my youth, and stop move like yuh a bait. Mi never near di phone. Bredda, mi nah ask yuh fi money weh yuh owe mi, yuh know. Mi know yuh still owe mi money, yuh know, dawg. But a nuh dat mi a call yuh bout today, yuh know. So nuh bother mek it look like seh, bwoy, yuh nuh waan come answer di phone, a come dodge man. Nuh bother come dodge man, man. Pupa, mi nah dodge yuh, Pupa, mi never near di phone, yo, Pupa. Yuh know seh wi meet inna accident weh day. Eh, a lie yuh a tell. A think mi haffi tell yuh, man, yuh. Mi seh, dawg. Yo, yuh memba Sherry, right? Mi nuh memba her. Yuh memba Sherry, man, di tall brown ting, man? Oh, yeah, man, mi memba, yeah, man, alright, so yuh memba her bredda Dougie, right? Yeah, man, mi memba, mi memba, yeah, mi memba. So yuh know seh di man pass out weh day. Eh. Di man drop out, dawg. Cha cha. But yeah, dat nuh nothing fi do wid dis, man. But hear wah gwaan now. Yo, yuh memba seh mi soup up di Tiida, right? Yuh memba di white Tiida mi did buy? Yeah, man, mi memba di Tiida, man. A now one Mark X dat pull up side a mi, Pupa. Eh. Bredda, mi seh, yo, yuh nah pass mi, yuh know, dawg. Which is right, which is right. Yo, yuh see when mi step inna it, when mi step inna di ting, yuh know, man, it's like, whole a mi soul fling back inna di seat, yuh know, dawg. Yuh did talk, yes? A mi only hear cling! Bredda, now di axle broke, dawg. Cha cha. Axle broke, a so mi see di car a roll, a roll, it a roll, a roll, it a win and di car a bawl out, my youth, a dead bout fi dead. A God alone mek wi nuh dead inna dat, man. If him woulda call from right now, dawg. Pupa, yo, so mi seh, yo, di ting flick over bout 10 time inna di road, yuh know, my youth. Yuh see mi? Yeah, man, sir. So, bredda, yuh haffi tell mi all fi mek mi know seh yuh crash. Since when mi nuh like call yuh, yuh know, bredda. See dat money weh yuh have fi mi, a likkle bread and butter weh yuh have fi mi, man, mi a waan mi ting. Mi a waan mi ting, 'cause yuh a deal man like seh mi a bait. Just mek sure seh next week mi father yah, yuh giv mi mi money.